Kebetulan saya di atas Gaya Mallnya, teman-teman ya.